Eikä Siberlassa tunneta enää tuo poittikkese järgi. Häpenet ei ole siin midagi poittil käivad nii suured kui väikesed. No lihtsalt sellise ilmaga õues pikalt ei istu. Nii, Siberlase tunned ära ka veel luua järgi ukse taga. Ja Siberlase tunned kolmandaks ära veel villase teki järgi ukse eest. Et soa õhk välja ei läheks, kui uksest käiakse. No tule ruttu, pane teki. Jälle rääkida sellest maailma lõpust, aga no kuna me täna plaanime rääkida loodusest, siis on see oluline. Sellepärast, et siinsed inimesed arvavad, et kui nüüd tulevad need suured maailma muutumised... Kui püksid kõvaks lähevad. Kui püksid lähevad kõvaks, siis kaob ilm ära. See tähendab, et kaovad ära ilma muutused ja aastaajad. Et tuleb 3 aastat järjest pidevat sadu. Kõvasid pükse. Kõvasid pükse, päikest ei ole üldse näha, on kõvad püksid näha. Ja no selline suvemoodi suvi ja selline talvemoodi talv, nagu me praegu näeme ja oleme näinud, on üldse olnud viimast korda, millest oleks õudselt kahju. Ja no tuletame seda nüüd siis kõik korraks meelde ühes koos. Saabusime siia kevadesse, mis oli üürike ja saime nautida umbes nädalapikkust sääskedeta olemist. Me külvasime ja istutasime ning meid aeti metsa kapsaste kaitseks kuuse oksi murdma, sest kohe peaks tulema kõrvetav päike. Metsas nägime, et me polnud kaugeltki esimesed murdjad. Hakkas imelik, ent me tegime ikka nii nagu kohalikud. Huvitav, kui mitu kapsast on väärt üks kuusk. Mis sa teed, Kristjan? Olen selle, et ei tule võrnikude kapsaste peale, mis on koos kapsast. Nad meie toimed ära. Eks liblikad kogavad, mu tulen ta peale. Suvi tuli kohe 40 plus kraadiga. Õues sai olla enne 11 hommikul ja pärast 6 õhtul. Aga kiirevoolulise mägedest tuleva jõevett ei suutnudki see tuline päike soojaks kütta. Siin all on nektar, mida mesilane korjab. See makuskraam, millest ta mett teeb, on siin põhjas, õie põhjas. Kuidas ta pääseb see õie sisse? Läheb sum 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 lahti sum sum sum. Aa, teeb lahti selle suu või? Jaa. Mesilane istub siia peale ja vajutab oma raskusega selle alla. Avanevad tolmukad ja makkas suue ja sinna sisse supsti. Sealt ta korjab selle välja. Ja siis läheb järgmise sisse. Ja läheb järgmise sisse. Nonii. Teine jalg? Külm. Muidugi on külm, peab tulema. Joo. Aga päris lõbus on ju? Ei. Kuulikule, ütle miks on nii, et lastele on keelatud mustade jalgadega voodis olla, aga sinul on see lubatud. Sest mina olen juba suur. Suve keskpaigas said sääsed enam vähem otsa, aga siis ilmusid parmud ja kärbsed. Ostame uued ja vaatame, kui ruttu need teist saavad. No aga need kärbsevabrid on hästi teinud, iga sentimeeter on asjaette läinud. Iga millimeeter on asjaette läinud. Kas paneme supi sisse poisid selle või? Jaa. Ei üks liblikumni, see on kogunenud. Kas päästame liblik ära või? Selle oleks võinud mõnele ämblikule kinkida. Vastu sügist asendusid tavalised kärbsed uue kärbseliigiga. Siin on pistekärbsed, kes ammustavad ja närivad jalgu. Pikk nokk on siukene, millega nad ammustavad. Küll ma olen neid siin jahtinud. Nad ammustavad nii valusasti uudne piinem. Näe. Oi. Ja nad on kõvemad kui muud kärbsed. Neil tuleb mitu matsu on päris tõsine. Oi. Sa on väljiks läinud. Sünni. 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 Moosna küsi.
Siberis peab igasse majja kuuluma kass. Toome lehmatädi juurest laste pikaaegse lemmiku, keda nad on õppinud hellalt hoidma. Valge kassipoja nimeks saab juba Mirr ehk Mirri. Arbo on põhimõtteliselt kassi vastu. Loom ei ela inimesega koos, iga maa inimene teab seda. Minul tekib kassi allergia ning lapsed unustavad kiiresti, kuidas kassiga hellalt käituda. Meid on välja nukut. Kas sa näed? Näe. Vaata lähed, et ära torgide ta lepuga muidu. Ta võib keemistada. Või näin. Kas nüüd näed? Ei. Kuskil pole näga. Näe ikka. Tõsta! Tõsta! Mida? Lapsed, seda ei tohi küll teha, et te kassi sinna panete. Mitte mingil juhul. Niisugust lollest ei tohi teha. Miks ei tohi kassi sinna panna? Ja mida tohi soelo seal? Õige! No, võtsige lapsed pirukeid tegema. Varsti teete meile pirukeid. Miks või? Sest et meie enam ei tee. Teie kasvate suureks ja hakkate tegusid tegema. Teie kiusate õppis kassi, kui meie oleme suured juba. On seda küll ei juhtu vist. Või mine tea. Äkki oleme nii kiuslikud vanainimesed ja üldse see kiusamisest enam ei piisa. Meie maja muutub lärmakaks. Peame kassi pidevalt laste eest kaitsma. Aga teine kord on ka vastupidi. Miks sa võtsid selle kassi ütlemale? Mina ei viitsi seda koristada. Jah, ma ka praegu ei viitsi, et sa mingit peredraamat korraldud. Selline perenaine siis. Jah. Lapsed! Jah! Teie ema sõnnib teid magama poris ja sööma savi. Näite, Kristus, ema suur. Näe, ongi, üleni savine. Ma olen teisel ka. Isu ei teadnud, et ei tuhi teha, sest ta on loom. Mirrist saab aga ootamatult Arbo liitlane ühiste vaenlaste vastu. Minul on liitlane ilmunud. Mirri püüab kärbseid. Ja kus juures ennem ta püüdis neid, kelle sa oli toimetuks löönud, on ju? Nüüd ta püüdis täiesti elusa kärbseid. Ta saab ise kätte neid. Väga hea pitten. Ja sööb ära ka veel. No ta ei olegi taimetoitlane. No. Ainukene liha meie majas. Kui Mirri oleks suurem, siis ta näeks meid ka kui liha. Jah. Mis asi teil see on? Kõil. Hiir ja ta olid teräbi peal vedeles ja on, mida ta süüa. Mida? Kes? Hiir. Kristjan, ma arvan, et see hiir ei söö enam midagi, teda süüakse. Anna see Mirrile. Mirri ei taha seda süüa. Ta mängib olnud sellega. Ja tal on küüned. Ja ta on uusutud. Andres, ära nuusuta hiirt. Kuskile näite kohta peal. Siia täältä. Siia. Siia. Mulgeva tule vaata. Ma nägin, jah. Oltan ta ikka jälle. Ei, kuhu sa paned ta? Panen... Siia. Siia. Inimesed käivad. Lapsed, viige see hiir siit minema. Mine vii see hiir ära siit. Toost välja hiirt ei too tuppa. Tule vaata, mida sa oled teinud selle kassi majja toomisega. Su lapsed on loomastunud. Nad olid enne ka juba loomastunud. Ei olnud. See, et ta lebab lihtsalt päikese laigus pikale. Kui aga ma lähen toon siis kõigile kalapoest. Toon, jah. Miks meil võiks ise kala süüa? Teeks see piduliku päeva. Kes tahab kala käsi püsti? Kes tahab Mirrile kala anda? Mina! Kassist ei saa taimetoitlast ning me tõime talle kala. Kala maitses aga kõikidele teistele külakassidele. Kristjan päästab kala. Ta läheb selle juus.
ma jäin taera. Selline üks õige kass. Ma ütlen, et muidu oleks lõpus pidama, et ma ise hakkan viiri püüdma, kes siin peres teeb kõik kõige paremini. Me olime tuutu tasa ja see siil tuli. Ja kuulis, et meil pole kodus, aga oli. Me olime kindlad, et Mirri on öösel hukka saanud ning otsisime õiget viisi, kuidas sellest lastele rääkida. Aga tegelikult on siukene lugu, et öösel, kui Mirri välja läks oma korvi magama, siis kuulsin veidi aja pärast, et käi hirmus pumakas ja kisa ja kära oli seal. Ja ma läksin välja vaatama, ja seal oli üks teine suur kass oli. See oli ilmselt Mirri ära ajanud. Mul süda hakkas nii valutama, vaine loomakene. Ta ei ole nii julgel kaitseb ennast, aga... Ma on! Oi! Mirri on tagasi! Kus ta sisse sai? Appikene! Ma tegelikult ka päris tõsiselt. Kus ta sisse sai? Tule siia väiksekini! Ma ta on terve! Appikene, ma olen nii kartsin Mirri, kus sa rääkisid öösel. Meie Mirri on tagasi. No nüüd vaata mina ka seda huviga. Ei teadnud, kuidas ta sai sisse. Ei teadnud, jah. Vaat see on väga hea üllatus. See on aasta parim üllatus. Mina käisin öösel ka väljas ja Mirrit ei olnud. Ei olnud enne. Ei, ma ütlen. Ta ajas eloneid suuri kasse. Üks saaval ajas kaugemale. Me käisime ostmas Mirrile kõrvalkülast kala. Ja ma panin selle siia sahvrisse. Ja selgub, et siit salt sahvrist saavad kassid kõik sisse, on ju. Ja see oligi toonud sellele tohutu kassi panda siia kohale, sest et kõik need kassid on siin võitud taime toidu peal. Ja no, nad ikka väga arva näevad kala või liha või noh, kui nad just ise ei püüa, eks nad peakski püüdma. Ja see kalakott oli riiuli pealt kadunud ja ma leidsin selle maast, see oli tohutu, see oli suur hunnik kala. Ja sellest oli järgi jäänud niimoodi auk oli sisse rebitud ja see oli tühjaks söödud. Ma mõtlesin, et ta on hirmukoroniku kui puurida vahele surema ja et ta on avatud. Вот был в культурном зале вместе со всеми. Да. Я пришла, он уже там. Я смотрю, вроде ваш. Думаю, а может, не ваш. Ну, потом после круга мне говорят, заберите кота, чей? Я думаю, может, его брат или сестра там чья-то. Я его принесла, дверь так дернула открыто. Я его туда распустила. Мири, Мири, Мири! Мирриле hakkas ringi hulkumine meeldima ning ta oli pidevalt kadunud. Мири, miks sa kodus ei püsi? Sa pead kodu valvama. Tulesed, ma ei tea. Ütles või? Mis ta ütles? No, kui ta tead, et ta ei taha valvata. Iga kord, kui me hakkame otsima, siis ta tuuakse meile. Ukse peale kätte. Ukse peale alati, jah. Jaa, nii. Pärast kõrvetavat suve oli vihma isegi ainult vaadata väga kosutav. Siis me veel ei teadnud, et juba nädala pärast on talv. Mul on tunne, et me kohe leiame seeni ka. Tavaliselt, kus üks kukeseen on, seal on neid terve perekond. Kukeseen lõigatakse võimalikult alt ära. Ja võid metsas juba ära puhastada, aga kodus jõuab seda ka puhastada. Näite seda kukeseen mulle. No näed, palun. Kärbseseen, seda ei tohi süüa, kui te ei taha muutuda perserkiks. Kelleks? Perserkiks. Need olid need viikingi sõdalased, kes enne lahingusse minekud seda närisid. Et kõva narkolaksu saada, muskariin on selle toimeaine. See on puravik. Andres, nüüd me usaldame sulle noa ja vaata. Ette vaata, kui lõigatakse nii alt, kui saad. Juurega. No jah, tegelikult nii ei tohi. Vaata, Andres. Nüüd lõigatakse see saba jupp siit ära. Niimoodi. Hästi. Väga ilus. Kui ma etvaks teile ja üksinda lapsi üles, kui nad lähevad üksinda jalutama metsa. Minu mees Arbo on seenehull. Kohe kui ta seene lõhna tundis, siis ta leekis metsapoole minema ja ta unustas täiesti ära, et tal on kaasas naine ja 2-3 aastast last, kes no need väiksed ei jõua siin metsas samal tempol mütata. Isse!
Kus sa oled? Noh, pime käes. Kuidas saak oli? Kesine. Kase puravik on põhiliselt. Kuulge, aga hakkab minema. Lähme mäest alla. Tulge nüüd. Ja lähete omal jalal, ei ole siin mingisugust... Ei ole mingit kätt. Ei ole mingit kätt. Hakkame ka minema. Veerete kas või alla. Miks ainult meie põld on üles võtmata? Meie aasta norm on tegelikult võetud siin. Et kui me tahaksime piiritust ajada, siis läheb veel rohkem vaja. Meie põhimõtteliselt tavaliselt me ei söö aastas nii palju kartulit, kui siin praegu üles võetud on. Me ei söö üldiselt jah kartulit. Me oleme rohkem pururahvas on meie pere. Aga kogu see umbrohu väli siin on meie kartul. Olete. Jah, täitsa tubisti ju. Jah, on täitsa. Üles pesas. Ja mis sa Andres ilul oled? Andres on kunstnik. Mul ei ole veel otte ja otte ja mõte elu. Oota. No ämber on jala otsas. No aga poiss kuule. Aga see ongi see, et ei tohi ämberisse astuda. Kas astasid ämberisse, Andres, või? Ja oligi nii. Ja millega? Sellega, et sa tööd ei tee. Sellega sa astasid ämberisse. Nii et sellasemel, et siin vinguda, võiksid aidata meid hoopis. Siis ei asta ämberisse ka. Nüüd on ämbrisse astunud ega, käruga külimine. Ja ega selline äri kaugele ei jõua. Mistul lükka lihtsalt? Ei lükkanud. Ei lükkanud. See ise kukkus. Vot siis kui ise kukkus, siis on täitsa teine asi. Talv saabus pärast nädalapikkust sügist. Temperatuur langes kohe 10 graadi alla nulli, nii et lumememmegi ei saanud ehitada. Nii kaua kui pole veel lund, et sõita kelguga, sõidetakse ratsa. Ehkki meie lasteaed on majast minuti tee kaugusel, käiakse neil teine kord hobusega vastas. Ühel päeval ei toodudki Mirrit enam koju, ega ka järgmisel, ega ka ülejärgmisel. Ja Mirrist on ettekujutus kui muidugi Leoni kassist. Aga kas ta selle pildi järgi tundaks ära see külas? Jaa. Ühesõnaga on minu pilt realistlikum ja armsem. Minu oma tabab selle kassi ise looma palju paremini. Aga kumma pildi me paneme poegur vaja rippuma? Ei, selle ei pane. Miks seda ei pane? Sest paneme selle endale. Näe. Sest see on ilusam, jah? Siin on väga selgelt need suured sinised silmad karjuvad ja kisendavad. Appi, appi, ma olen kadunud! Aga kas te siis jätkate tema kiusamist ka samamoodi nagu enne või? Ei tohi kiusata kassi, poisi. Selles asja mõte ongi. Pole! Mis selle kassi? Ei, nii, ma tahan, kui ta pole, aga ma tahan, kui tal pole mingit enne, et on Miška. Tal pole mingit nimed on Miška, jah? А я знаю вашего котеночка, но я его не видела. У нас тоже котенок такой симпатичный, такой милый, может, кому надо. Ой-ой-ой, мы не видели. Это уже нехорошо, да? Ну, может быть, и у нас, идемте. Если это он. А где кот он? Он? Нет? Нет. Нет, идемте, я еще одного видел. Sainu peale selle pildi. Minu tehtud pildi, jah? Miks? Siis mu tohul. Kristjan kuule, aga siis mitte keegi ei leia Mirrit üles, kui me seda kuulutust välja ei pane. Siis keegi ei saa teada meie juures, et me otsime teda. Kõik, kes meie kodus käivad, teavad niigi, et meil on kass kadunud. Sest kui meil on see kuulutus väljas, siis on kõik meil oma kassi poegi pakkunud. Ja nüüd siis ilmus üks siia koju kättes võis. Aga mis me nüüd selle kassiga teeme? Kas me tahame, et see kassi jääks meile või? Sellepärast võib niimoodi ka kattuda. Ja niimoodi on ka poid. Nelu hiir.
Appikene, ta on meie juures olnud paar tundi ja tal on iir käes. Selline üks õige kass. Ma ütlen, et muidu oleks lõpuks seda, et ma ise hakkan iiri püüdma, kes siin peres teeb kõike kõige paremini. Issa, kui suur rammu hiire. Tohutu, see on nagu rott juba. Me olime tohutu tasa ja siis hiil tuli. Ja kuulis, et meil pole kodus, aga oli. Lapsed, kuulge. Nüüd, kas me tahame, et see valge kiisu jääks meie juurde elama või? Aga siis on üks hästi tõsine jutt. Kiisut ei tohi üldse kiusata. Ei tohi võtta teda sülle ja ei tohi teda taga ajada ja tema pead ei tohi toidukaussi suruda. Kiisu sööb ise, kui ta tahab, eks ju? Ja Kiisu läheb ise kuskile, kui ta tahab ja ta tantsib ise, kui ta tahab. On ju? Et ei tohi talle jahtiga pidada. Ja kui ta püüab, siis peab ilma vaikust tulema. Siis peab vaikust olema, kui ta püüab. Sest muidu ta ei kuule, käs krabistab seina sees. Ja kus juures ongi juhtunud maailma kõige suurem ime? No see ei ole maailma kõige suurem ime. No on. Minu mõelest on see maailma, no kaheksas maailma ime on see ikka. No. Et lapsed ei kiusa enam kassi. Poisid, kuulge, ei tohi ühelegi ilus olendile, ei tohi haiget teha ilma tungiva vajadusetena. Aga pätile ei tohi. Pätile või? Pätile ei tohi. Pätile ei tohi. Pätt on inimene õige. No mõtlesin, aga mulle tundub, et meie lastel ei olegi enam mitte midagi õpitud. Kõik meie töö on tehtud. 10 aasta pärast ma õpetan mõned viguurid veel poisid teile. Mõned nippid, aga imel ei tohi rääkida neist. Aga mida meie oleme siin Siberis õppinud? Sellest juba järgmises saates. Appi alkoholile. Mõnus enne. Pastik. Hüvasti. Vein. Ja kuhu? See vein lihtsalt. Mis sa teed just? Ma ostan hubesuja. Arvan, et on õige sinna visata või? Jaa.